Hola amigos, nos encontramos en La Paz y en este video les vamos a enseñar un recorrido a bordo de un kayak. Vamos a ir a comer a unos restaurancitos y también les vamos a mostrar una playa muy bonita. Pues vamos a divertirnos. ¡Vámonos! A remar, rémale baby, rémale. Rémale tú, ayúdame, ándale. Amigos, pues la aventura comienza a las 6 de la mañana. Ya estamos aquí en el malecón, en el punto de encuentro al lado del Harker. Todavía estamos a obscuras, pero de eso se trata, ver el amanecer adentro del agua. Miren, hasta la mujer en Nautilus sigue dormida, amigos. Vamos a darle, amigos, vamos a darle. Vamos a darle. Ya están secando los kayaks para empezar la aventura. Miren, hay kayaks individuales y también hay dobles. Ya saben que a Rubino le gusta remar, así que nos vamos a ir en uno doble. Obviamente, si ya sabes cómo soy, ¿para qué me invitas? Esta es una señal de stop. Hago esto, es una señal de ayuda o bien muevo las manos. Ok. Muchas veces yo ocupo el remo para poderlos dirigir hacia donde vamos. Por ejemplo, si veo delfines o algo así, les voy a decir delfines a las 6. ¿Hoy vamos a ver delfines? Esperemos que sí. Eso, ojalá que sí. Tener esa suerte. ¡Vámonos! Miren, ahí va el amanecer. Vámonos, vámonos. ¡Rémale, rémale, bebé! Sí, rémale. ¡Wow! Vean eso, vean eso, vean eso. Valió la pena que me hayas despertado tan temprano, bebé. Amigos, no llevamos ni 10 minutos y ya nos salieron delfines. Estamos viendo a ver si vuelven a salir. ¿Dónde? Ya avanzaron esos, ¿verdad? Ah, ya está la... ¡Oh, aquí están! ¡Guau, guau! Aquí están. Están pegaditos aquí. ¡Wow! Mira, sacó la cabecita. Se asomó para saludar. ¡Oli! Qué bonito. No manches. ¿Sabes qué tipo de delfín es ese? Se llama trompa de botella, algo así. ¡Ah, no! ¿Cuántos son? Sí, son varios, ¡Wow! Acá está. Allá con el licenciado. ¡Wow! ¡Qué bonito! No manches, qué increíble. ¡Delfines! Allá están. Como que aventaron algo, un pez o algo, no sé. Ah, es la hora del buffet. O sea, lo que saltan son los pececitos. Yo dije, pues, ¿qué están aventando esos delfines? Me están aventando piedras. ¡Ay! Aquí saltó uno. Sí, no sabes ni para dónde ver. Sí, no. ¿Para dónde volteamos? Por ver los delfines, amigos, ya hasta nos olvidamos del amanecer. Vean qué chulada. Sí, no, ya no sé ni para dónde ver, si para acá o aquí a los delfines o qué hacer. O enfrente. Son demasiados delfines, Aquí está enfrente. Enfrente lo tienes, bebé. Y solo mírame, aquí está. A lo mejor si le canto sale, bebé. Mira. Wow. No. Qué impresionante. Qué bonito. Definitivamente, amigos, valió totalmente la pena. Gracias, nena. ¡Delfines! Amigos, qué cosa tan más increíble nos tocó, en serio, estuvo padrísimo. Yo sé que hay muchos como José que se quejan de levantarse a las 5 de la mañana para llegar aquí a las 6, pero ya que están aquí, dicen, wow, vale totalmente la pena. Así que háganos caso, amigos, levántense. Yo sé que están de vacaciones, pero ver estas cosas, wow, es lo que de verdad vale la pena. El que madruga, Dios lo ayuda y ve delfines, amigos. Los delfines son madrugadores. Andaban de fiesta todavía, yo creo, se la andaban amaneciendo. Remaremos. Venga, baby, rémale. Amo los kayaks dobles. Está increíble, o sea, vean qué amanecer nos tocó. ¡Wow! Ya nos vamos acercando a los manglares. Vean, ya se ven allá por allá. Hacia allá nos dirigimos. Vamos a entrar a un canal a ver qué vemos. Ya por aquí empezamos a ver muchos barquitos. Luego en todos estos barquitos vive gente. Bien aventureros que se van a navegar por los 7 mares y viven en sus barquitos.
Por cierto, esta actividad, amigos, es totalmente guiada. Siempre viene un guía profesional con nosotros. Les presentamos a nuestro guía Tonatiuh. Hola, chicos, los esperamos. Está bien divertido esto. ¿Cómo vamos, baby? Bien, todavía bien. De regreso contracorriente, tú vas a remar, ¿eh? Ok. Entonces déjame seguir disfrutando ahorita. Pues bienvenidos a la puerta del paraíso. ¡Paraíso! ¡Wow! Nos encontramos exactamente en el inicio del canal del manglar. ¡Wow! Aquí está súper bajito, amigos, súper. Esta plantita, amigos, es un mangle. En México existen 4 tipos. Ese es el mangle rojo, amigos. Es muy importante para el ecosistema porque es el refugio de muchos animalitos, por ejemplo, almejas, camarones, pequeños peces. Bueno, incluso los peces más grandes como los tiburones, cuando son bebecitos, aquí también se refugian de depredadores más grandes. Además, también son una barrera natural en caso de que haya huracanes y tormentas. Shh, miren, escuchen cuánta tranquilidad. Nos dice Tonatiuh, aquí sí es la paz, amigos. Y de verdad que sí, ¿eh? Cuánta tranquilidad. Miren, al mangle rojo también le llaman patas de mosquito porque, ustedes díganme, amigos, qué loco, ¿no? Miren, ese sí, una patota de un mosquito gigante. Y hay que prestar mucha atención a las raíces porque ahí es donde se ven las almejas. Qué loco, ¿no? Miren, ese es manglar negro, las raíces son como más gruesas que el verde. ¿Sí ven? Esa ave que se ve ahí es una garza bruja. Esa ya la habíamos visto allá por Cancún. Bueno, más bien por Siancán. De hecho son 2, miren, la de la derecha, un ratillo como que no se movía y pensábamos que era una bolsa. Qué triste, ¿no? Que no dudamos que fuera basura. Me sorprende bastante que estemos tan cerca y no hayan volado, ¿eh? A lo mejor y tienen nido por ahí, ¿eh? Pues vámonos para no molestar. Es un canalito pequeño, como de aproximadamente 200 metros. Ya estuvimos aquí, disfrutamos, contemplamos, estuvo padrísimo, pero bueno, ya va siendo hora de volver. Wow, qué bonito, ¿no? Agua con la Ramona. Ay, nos metimos por una parte bien angostita. Mira, pececitos, pececitos. ¿En serio? Pececitos. ¡Ay, ya vi! ¡Ay, bien pequeñitos! Wow. ¿Mosquitos? Vamos allá a la playa y ahí nos vamos a bajar un ratito. Hicimos una parada aquí en las arenas del manglar, amigos, para echar un traguito de agua, una barrita. Ya está incluido en el recorrido. Interesante la vista, ¿eh? Ahora tenemos vista hacia el malecón. Pues vámonos de regreso, a ver si nos toca ver más delfines. Hagan changuitos, amigos. Hagan changuitos, hagan changuitos. ¿Han tomado agua, chicos, No, órale, te toca de regreso, bebé. Remaremos, remaremos. Como recomendación hay que traer traje de baño, chanclas, protector solar. Realmente uno se moja de las rodillas para abajo, pero sí uno se da una salpicada con los remazos, amigos. Y repelente para mosquitos, porque sí hubo una parte en donde nos atacaron como 10 mosquitos. Oigan, y otra cosa es que este tour bien puede empezar un poco más tarde, a las 7 de la mañana, pero nosotros preferimos ver el amanecer y entre más tarde, pues más movidito se pone el mar y el sol, que además pega más. ¡Para allá! para allá! Problemas técnicos. Ah, mira, ahí se ven las letritas de La Paz. ¿Que no ibas a remar tú de regreso? ¡Qué fuerte estás, baby! Oye, ¿por qué sí hacemos tanto ejercicio? ¿Por qué sigo tan gordo? Porque comes el doble de lo que haces ejercicio. Buen punto. Y hemos llegado. ¡Yay! Tierra firme, llegamos. Ya por último, hay que estirar, amigos, hay que estirar.
Es la primera vez que estiramos después de hacer kayak. Muy bien, hemos aprendido algo nuevo el día de hoy. Hay que estirar. Amigos, pues ya vamos saliendo, la verdad estuvo increíble, nos encantó este tour, totalmente se lo recomendamos. Duró alrededor de 2 horas y algo muy importante que sí tenemos que recalcar siempre en este tipo de actividades es que como son actividades en la naturaleza, son totalmente impredecibles. Por ejemplo, los delfines, a veces se ven muchos, a veces se ven poquitos, cerca, lejos, a veces ni siquiera se ven. Ahora sí que es de suerte y lo que yo también siempre les digo es también mucho la actitud con la que vengamos. Entonces siempre hay que venir mentalizados a que pase lo que pase, nos la vamos a pasar padrísimo. Y ahí es cuando sucede la magia y vemos cosas increíbles. Entonces vengan con toda la actitud. Pues bueno, yo traigo la actitud, pero de irnos a desayunar. Vámonos. Pues venimos a Taco Fish, este lugar salió en Netflix y en las crónicas del taco y la especialidad es taco estilo baja de camarón y pescado capiao. Provechito, miren, así empiezan los tacos, nos los entregan pelones y después de prepararlo y echarle aquí todo el menjurje, la ensaladita y la cremita especial, ¡voilà! ¡Trun, trun, trun! Tenemos un mega taco. Ahora sí, provechito. Ay Dios, estos tacos siempre me cuesta trabajo comerlos porque están enormes. A Rubí le gusta más el de pescado, pero mi favorito es el de camarón. Pues pruébenlos. Hay que probar los dos para sacarse de la duda. Y de tomar una agüita de horchata con pedacitos de fresa. Miren, y este es un taquito dorado de mantarraya. Acá en La Paz, también en varios marisquerías, localcitos van a encontrar la mantarraya. Pruébenla, pruébenla. Está curiosa la carne. No sabe a pollo. Por favor, la basura en su lugar. Amigos, llegamos a Playa El Caimancito. Algo que nos encanta de La Paz es que a los alrededores hay muchas playas súper bonitas. En el video de la guía completa de La Paz, que vamos a subir la siguiente semana, les mostramos varias opciones. Realmente hoy estamos visitando lugares que ya no alcanzamos a meter en este video, pero que también se las queremos mostrar. Miren nada más qué bonito está el mar, bien a gusto toda la gente nadando. Nosotros nos trajimos nuestro kit playero, la sombrillita, hielera y toallita. Y toda la actitud, ¿ves, sí o no? Sobre todo actitud, actitud, actitud. Y miren, acá en Baja California Sur hay estas palapitas que son públicas, son totalmente gratis. Ahora sí que el primero que llega, pues la agarra. Nosotros llegamos ya tarde, así que nuestra sombrillita. Si su plan es rentar auto y estar recorriendo playitas por su cuenta, comprar una sombrilla desde el primer día es realmente útil. Ya al final pues la regalan. Con 2, 3 veces que la usen ya la van a desquitar. Siempre hay señores vendiéndolas al final del malecón o pues incluso en Costco o en Sam's. Oigan, nos acabamos de enterar que hoy es Día Internacional del Delfín y me parece demasiada coincidencia. Justamente cuando fue el Día Internacional de la Ballena, fue cuando vimos a la ballena gris. Cuando fue Día Internacional del Cocodrilo, vimos un cocodrilito nacer. De verdad, qué coincidencia, ¿no creen? Pero qué padre, nos encanta todo este tipo de experiencias. José ya agarró el snorkel, se fue a nadar a un lado del muelle. Por aquí se ven muchos pececitos. Yo me quedé echándome un juguito, pero ahorita nos echamos un chapuzón. A su salud, amigos. ¡Al agua, patos! Uy, ¿qué tal ese snorkel? Muchos animalitos, incluso había balanos, como los que se le pegan a la ballena gris, son inofensivos y lo padre es que luego adentro hay cangrejitos. Vayan a ver todos nuestros videos de ballena gris. En el mar la vida es más sabrosa.
En el mar todo es felicidad. Tan, tan, tan. Ahora sí me eché el chapuzón. Oye, pues está súper a gusto para venirse unas horitas a relajar, echarse un juguito, cotorrear con la familia, con los amigos. Y lo mejor de las playas de por acá es que como es dentro de una bahía, hay poca profundidad, no hay oleaje, está perfecto para venir con niños o adultos mayores. Todas estas playitas de la costa están bien a gusto. Coromuel, Tesorito, Pichilingue, Balandra. En La Paz no te acabes nunca. Y pues todas estas playitas en realidad son diferentes. Algunos dicen de que no, pues mi favorita es el Tesorito o Coromuel, pero la realidad es que unas tienen cosas que la otra no. Entonces cada quien tiene su favorita, amigos. ¿Cuál es tu favorita, bebé? Ay, la mía de toda esta zona, obviamente Balandra, número 1. Aunque limiten los horarios. Pues de lo bueno poco. La realidad es que no hay una playa perfecta. ¿Y la tuya cuál ha sido tu favorita? A mí, por ejemplo, a mí me gusta mucho esta por el snorkel, justamente. No en todas se puede hacer snorkel tan fácil para llegar a los pececitos. José, denle un snorkel y pececitos y puede estar horas, amigos. Horas. Caimancito. Playa Caimancito. ¿Cómo las paletas, oiga? A 20 pesitos. ¿De qué tiene? Se la cambio. Gracias. Gracias. De piña para la niña. Bueno, para mí. Miren, y aquí en La Paz, en verano es cuando más gente ve uno en las playas, pues porque el agua está súper a gusto. En invierno la verdad es que hay menos gente. Si está frillita, si es para más valientes, amigos. Pero ahorita no se antoja nada más que echarse un chapuzón. ¿Qué tal? La Paz inclusiva. Caimancito muy bien. Acceso para sillas de ruedas. Buena noticia, en esta playa sí hay baños. Amigos, pues ya nos venimos a comer. Venimos a un restaurancito que nos gusta mucho. Se llama Tatanka, es tipo gourmet. Empezamos con unas almejas asadas y un mac and cheese con langosta. Pues provechito, amigos. Toda una experiencia culinaria. Tienen que probarlas, están deliciosas. Híjole, sí está caliente, sí está caliente. A ver. Están bien sabrosas. Para mí son las mejores almejas preparadas que hemos probado hasta el momento. Están muy ricas. Uy, a ver. El mac and cheese. Rubí se sirvió su cucharadón. ¡Tac! No se queda nada atrás, está buenísimo. Wow. ¿Cuál te gusta más, mac and cheese o almejas? Estoy indecisa, qué delicioso. Wow. Tiene como pedacitos de pan. Está hasta crujiente. Chulada. Miren, hay área con aire acondicionado y hay área al exterior. La verdad es que está como que más bonito, más agradable al exterior. Pero para los que le da mucho calor, pues para acá, amigos. Eso sí, les recomendamos que marquen, que llamen por teléfono para reservar, porque sí se llena. Y de plato fuerte pedimos unos camarones XL, así como José. Y una hamburguesa guayu. Estos no los hemos pedido, a ver qué tal. La ensalada se ve muy coqueta. También está rico, pero el premio mayor se lo llevó el mac and cheese de langosta y la almeja preparada con mantequilla. Y chequen, esta salsita es chicharrón de serrano. Está bien buena. Se la echamos a la hamburguesa. Está bien buena la hamburguesa. Carne ultra premium. Miren, amigos, tenemos visitas. Mamá gallina y sus pollitos. ¡Pollito! También hay coctelería. Les recomiendo el Lush Ice, que es ron con naranja, piña, limón y canela y romero. Fresco, dulce y sabroso. Y para cerrar con broche de oro nos pedimos unos changos, que es plátano frito envuelto en masita de wonton con helado. Chan. ¡Ay! Con un poco de helado y una zarzamora. ¡Ay! Qué rica comida nos acabamos de echar, amigos. Pues ya que andábamos con
con los tragos coquetos, nos unimos a ver el atardecer a la terraza de Baja Club. Nosotros llegamos como 20 minutos antes del atardecer y pues ya nos tocó una de las mesas de hasta la orilla. Pero lo padre de esta terraza es que todo arriba pues tiene una vista bonita. Miren, yo me pedí un trago con hierbabuena del huerto, limón y whisky. Yo me pedí una bebida con damiana, que es una plantita típica del desierto de acá, con vino espumoso. Dicen que es digestiva y afrodisíaca. Saludcita, saludcita. Miren, este es un prosecco con pulpa natural de durazno, está bien rico. Amigos, pues con este bonito atardecer nos despedimos. Esperamos que les haya gustado este video. Ya saben que los queremos, los adoramos, les mandamos muchos abrazos. Nos vemos a la próxima. ¡Adiós!